ka vun i pumh khawh ca kei zong ka lawm tuk i nihin hi cu keimah caan hrimhrim a si. Kum dang vialte kha ka vun tuak ṭhan i atu bantuk general meeting i thim caan fate kha keimah nih thawngṭha ka rak chim i nihin hi keimah caan hrimhrim a si. Ka ruahmi cu mei hi keimah ka chiah pengmi hi aw Thiang Thlarau cu a fimmi si kaw siamang hi thlarau in a khatmi si. Amah nih kan chim ahhin caan zoh zong a thiam bik lai tiah nan ka pek rua tiah ka ruah i tawi tein minute 10 hrawnghrang cun vun mak khawh kan i zuam lai i nihin i kan tlangtar cu Rejoice in the Lord timi kha a si. Bawipa ah i lawm u si ti te kha tawi tein a ran khawh chung tein minute 10 hrawng vun lim ding in ka vun chim lai. Pathian bia kan kal colh hna lai. Bawipa ah i lawm u ti hi lawmhnak tiah kan ti lai te lawmhnak kan timi hi thlarau theitlai pakua chungah khan pakhat aa tel vemi a si i Jesuh Khrih nih a ngeihmi zedawh a si. Kanmah i kan ngeih khawhmi si loin chunglei i Khrih nih a kan pekmi a ngeihmi zedawh a si ti kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi a si. Cun bia kha Mirang a hmanmi le Lai a hmanmi kha vun i khah deuh lo ca tawi tein ka vun langhter hmanh lai i zeicahtiah Lai holh hi a tling lomi a tam tuk. Lai holh nakin Kawl holh a tling deuh, Kawl holh nakin Mirang holh a tling deuh. Cucaah hika hin Lai ah cun lawmh ti kha si ko i Mirang nih lawmh a hmanmi biafang kha zeitindah a hman i Bible nih hin zei bantuk khi dah a sawh duh timi kha tawi tein kan vun zoh hmanh lai. Mirang ca hi a mak taktakmi cu hei zoh law vei ah an ṭialmi kha aa khat bakmi si. Desert le dessert ti an a aw cawi kha an danter. Tahchunhnak ah desert an ti si ahcun nawng thil min in kan hman si ahcun thetse ram tinak si. Asinain mah desert kha dessert tiah kan chim i a aw chuah kan vun thlen i verb i kan hman si ahcun kaltak chuahtak ti khi si. A biafang aa khat bakmi kha a holh aw cawi kan vun danter i nawng le verb i kan vun ṭhen tikah a sullam aa dang cang. Cu tluk cun Mirang holh hi a rummi a si. Cucaah cun zeiruang dah mah hi vun chim ta ka duh ti si ahcun lawmhnak kan timi zong hi Mirang nih phun hnih nan hman. Pakhat cu joy a si i pakhat cu happiness a si. Cucaah cun tu Bible i lawmh a timi hi happiness si loin joy timi khi a si. Cucu Bible biahram kan zoh fate an holh hman ning kha a rak biapit tuk caah mah te kha hmasa bik ah vun thleidan tak ka vun duhmi a si. Kha tahchunhnak ah hika hin happiness timi cu zeidah a sullam a si ti si ahcun depend on what happen around you. Nangmah a lenglei i na pawng na kam i na hmuh na tonmi a cangmi thil in na tonmi lawmhnak kha happiness tiah Mirang nih an timi si. Tahchunhnak kan chim si ahcun rian ṭha na hmuh si ahcun a lenglei in na hmuhmi lawmhnak a si caah cu rian ṭha cu na hmuh tikah naa lawm lai i na rian an lei an in lay off tikah na ngaih a chia ṭhan lai. Nupi na ṭhit si ahcun nupi na ṭhit ni ah hin naa lawm tuk lai nan i ṭhen a si ahcun nan i ṭhen ni ah khan na te kawi ṭhan ko lai. Lahkhah an in kaih tik i naa lawmh lio naa lawmh tuk si a hmaan tuk lahkhah an kan kaih si a hmaan asinatein lahkhah kha kaih ti loin lahkhah an in zuh a si ahcun na ngaihchia ṭhan lai. Na dam lio ahcun naa lawm lai, na zawt tikah na ngaih a chia ṭhan lai. Cucu lenglei in a cangmi kan ngaih kan lunglawmhnak kha zeidah a si ti si ahcun happiness tiah kan timi a si. Cucun Bible nih hin hi happiness hi atu i lawmhnak ti a kan chimhmi si loin atu Bible i Bawipa i lawm u tiah lawmh a timi hi happiness si loin joy tu kha rak si. Joy timi lawmhnak cu zeidah a si ti si ahcun a gift of spirit a si. Tunai ka timi thlarau i laksawng a si. Thlarau laksawng pakua chungah pakhat aa telmi kha si i rooted in hope and faith. Zumhnak le ruahchannak kha a hram aa bunhmi lawmhnak a si. Cucu Mirang nih joy an timi cu si. Cucaah atu i Bible i Bawipa i lawm u timi hi happiness lenglei a cangmi thil lawmhnak si loin joy chunglei in thlarau i Jesuh Khrih zedawh kan ngeihmi a si ti kha Bible ah kannih cu kan biafang lawmhnak ti lawng a si caah lawmhnak phun hnih chungah hin joy timi chunglei i pekmi lawmhnak a simi kha hika hin hmasa bik ah vun langhter ka duhmi si. Cu he pehtlai in lawmhnak Bawipa kan i lawmhnak hi chunglei in a rami a si caah happiness a si lo caah lenglei in a rami a si lo caah chunglei in a rami lawmhnak he pehtlai in kan Bawipa Jesuh Khrih zedaw a si ka ti caah Jesuh Khrih zedaw a langhnak pakhat ten Bible ka vun rel hmanh lai. Hebrew ngan 12 a hme pahnih Jesuh kha fek tein zoh chih usih. Amah chungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei kha ngai hmanh u law, hmailei lunglawmhnak a ruahchanmi ruangah khan hope si joy in a rami lawmhnak si maw hmailei in a rami lung hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan e te vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo i atu cu Pathian bawi ṭhutdan orhlei kam ah khan a hung ṭhu cang e. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha vailam ah an tah i a kut thir in an khenh i a lu hling luchin in an chinh i cil an chak i an bengh i a mit an huh i hehchet le tiah fung in an ṭhuat i minung sinak in aa lawm hnga maw? Lawm lai lo. Jesuh Khrih Pathian sinak zakhat zakhat a ngeih bantukin minung sinak zakhat zakhat a ngei ve mi si. A ti a hal kho, a paw a ṭam kho, an tuk tikah a fak a hngalh ve. Ningzah an thlaih tikah ningzah a hngal ve. A lenglei na rami hi cun a zeiti hmanh in a cungah hin an tuahmi thil nih zeitik hmanh ah a lawmhter kho lai lo. Sihmanhsehlaw a ti. Hebrew cakuat nih a vun langhtermi cu cu bantuk cu ti hmailei lunglawmhnak aa ruahchan ruangah khan vailam cung i thi ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo ee. Cu tluk in ni cu tluk in a lenglei ah cu tluk in vailam cungah harnak fahnak nganfahnak phunzak mit ing ko hmanh sehlaw hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cungah hin thih ningzahnak cu zeihmanh a rel lo. Zeicahtiah a pa duhnak kha a tlinh caah a si. A pa nih rian a fialmi, a pa nih a tuahtermi kha vawlei ah hin khamhnak rian kha tlamtling tein a tuah khawh caah cu nih cun a chunglei in lawmhnak a chuahter i lenglei i an tuk an velh an thahnak kha zeihmanh a rel lo ti. Cucu Jesuh Khrih nunnak i joy lawmhnak kan timi cu si. Kuat hnih Korin a ngan pariat a hme pahnihnak ah hitihin pakhat joy lawmhnak pakhat kan vun hmuh ṭhanmi cu harnak an innak nih khan fakpi in a hneksak hna. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. Macedonia ram Khrihfabu chungah hin hremnak phunphun a tlung, harnak phunphun an ing. Paul tuanbia kan zoh tikah Paul hi khual a tlawn ah hin mission trip a kal hi Bible chungah ṭha tein an an langhtermi cu mission trip voi thum a kal ti si. A cheu nih voi li a kal timi zong an um natein ṭha tein a langmi cu voi thum a si. Cu voi thum a kal chungah hin Paul nih hin thawng khuakip ah a kal i hmun kip ah a kal i tilawng in a kal i harnak phun zak bantuk cuti cun thawngṭha a va chim hna tikah Paul nih thawngṭha a luhpinak hmun paoh i a luh thawngṭha a chimnak khua khua hna chung paoh i a rohtakmi hna cu hremnak a si ti si. Thawngṭha a luh bakin zeidah lut ve? Hremnak a lut. Thawngṭha a comi sin bakah hremnak a chuak colh. Cucaah Paul nih hin a rohtakmi hna cu hremnak a si. Zumtu mi hna sung i a rohtakmi hna cu hremnak a si ti si. Cucaah cun cu a kalnak hmun kip ah hin Paul kha thawngṭha a chim i an hrem hna tikah Paul kan celh ti lo kan chuahtak ko tiah cheukhat nih cun an nawl i Paul a chuahtak hna cu. Hremnak kan celh bak ti lo tiah an ti caah Paul nih hmun dang a kalnak hna zong tampi um. Ka chim duhnak cu thawngṭha a luh paoh ah hin hremnak an ing zungzal. Zeicahtiah hi lio chan ah hin zeitluk in dah Khrihfami pawl thawngṭha an chim ah hin ralṭhat a herh ti si ahcun Rome Emperor, Rome uknak tang i a ummi lawngte an si tikah a tam deuh cu. Hi lio chan ah hin Rom miphun sinak hi van ah an i chia. Rom mi ka si ti ahcun van i zoh phun khen si. Zeicahtiah Rom citizen hmuhnak ding ah hin ralkap hna hi kum 20 le kum nga ralkap an tlak hnu ah hin Rom citizen an pek hna cu. Rom citizen si a har tuk a fawi lo. Cu lio ah Rom citizen si i Rom i an siangpahrang pa te hna hi kan bawipa tin rak auh cu. Cu lio ah Jesuh Khrih cu bawi a si ti vun aupi cu hngawng tan cia bantuk si cu. Rom uknak tang an um. Rom bawi kha kan bawi a si tiah a cheukhat cu biak hna an i tim cang. Cu lio i ah si lo e Jesuh Khrih cu bawi a si ko e ti i vun aupi ding cu a har bakmi a si. Cucaah cun hremnak kha an ing an innak kha si. Sihmanhsehlaw a ti. Rom nih khan Korin khuami hna kha thazaang a hei pek hna. A pekmi hna cu zeidah si ti si ahcun kha Korin khua ummi hna zumtu hna Macedonia ram i Khrihfabu chungah hin hremnak fakpi an rak ing ve. Thawngṭha ruangah hehchet ti an hrem hna. Jesuh Khrih cu bawi a si, Jesuh Khrih cu a kan khamhtu a si ti timi thawngṭha ruang hin hremnak fakpi an ing. Sihmanhsehlaw Cutluk in hremnak an ing ko na tein an chunglei in lawmhnak kha a ngan tuk caah joy chunglei in an zumhnak ruangah an lawmhnak kha ngan tuk an ruahchanmi ruangah khan an lawmhnak kha ngan tuk cu ruangah cun e pekchanhnak zongah hin an siang ngai ngai tiah Korin khuami hna kha zumtu mi hna kha cu Macedonia ram i Khrihfabu i an i lawmhnak kong kha ca a hei kuatmi hna kha a si. Cucaah lawmhnak kan timi hi lawmhnak chunglei na rami joy lawmhnak taktak hi lenglei i kan hmuh kan ton ruangah si loin chunglei in a rami kan zumhnak le kan ruahchannak ruangin a chuakmi lawmhnak a si. Cu chunglei na rami zumhnak ruangah maw ruahchannak ruangah kan ngeihmi zumhnak hi lenglei sifahnak nih hin a hrawk kho lo. Lenglei zawtfahnak, lenglei kan tonmi lungretheihnak, lenglei hi kan hmuh kan tonmi thangchiatnak mualphonak nih hin kan chunglei in a rami kan zumhnak le kan ruahchannak in a chuakmi lawmhnak hi zeitik hmanh ah a hrawk kho lo. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun nihin ni ah Bawipa i lawm u tiah Paul nih a chimmi hi lenglei kan hmuh kan tonmi ruang i lawmhnak si loin kan zumhnak le kan ruahchannak ruangin a chuakmi lawmhnak a si caah Bawipa sin i lawm zungzal ko hna usih. Bawipa sin i lawm ko hna usih. Korin kuan hi a ngan pasarih a hme pali kan zumh tuk kan zumh tuk hringhran hna kan chor tuk hringhran hna harnak kan inmi vialte ah hin lungṭhawng ngai in kan um ko rih lawmhnak in a liam in kan liam ko. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cu zumhnak i hram a bunhmi ruahchannak i hram a bunhmi cu nifate kan i lawmhnak hi a liam in a liam zungzal a ti. A liam in a liam zungzal. Lenglei ruang a si lo, chunglei in rami si ca si. A donghnak ah donghnak kan vun lut lai. A zei cu dah a donghnak ah a zungzal in kan i lawmh lai? Tunai kan timi hope and faith, kan zumhnak le kan ruahchannak ruangah. Cu kan zumhnak le kan ruahchannak cu zeidah a si ti si ahcun remember your salvation. Bawipa nih a kan tuahpiakmi na khamhnak kong ah hin na zumhnak na ruahchannak ah hin i lawm zungzal. Bawipa i lawm zungzal. Kuatkhat Peter ngan pakhat he pariat pakua Jesuh cu nan hmu na loin nan dawt. Cun nan hmu ṭhiamṭhiam na loin amah cu nan zumh. Cucaah nan zumhnak nih a tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak a nganmi le a sunglawimi lawmhnak kha nan ngei. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Zeiti hmanh in tah awk a ṭha lomi, a ngan tukmi, a sunglawi tukmi lunglawmhnak kan chung i zumtu hna kan ngeihnak cu zei ruangah Jesuh Khrih kha a kan khamhtu a si ti kan zumhnak thawngin a chuakmi lawmhnak a si. Cucu zeitik hmanh ah philh awk a ṭha lomi philh lo tein khoika hmun kan zei thil kan ton zongah cu nih cun lawmhnak a kan pek peng. Voikhat cu Paul kha Ethen khua phan. Silas le Timote kha aa hruai hna i mission trip an kal ah khan hremnak a chuak i tunai ka chim bantuk khan thawngṭha chimnak ah Judah mi hna nih hna an hnawh hna, an hrem hna tikah amah lawng kha a va kal i Ethen khua in a rak hngah hna. Ethen khua in a rak hngah hna cu a hngah hna lio ah cun Ethen khuami hna sinah khan a va kal i Judah mi hna siseh, Greek mi hna siseh, Pathian a biami hna sinah khan a va lut ve i Pathian bia kha an va el. A lenglei zong ah khan an va el. Zeicahtiah anih a chimmi kha aa dang cang. Annih an zummi kha aa dang cang tikah khan Jesuh Khrih thawngṭha a phuan tikah khan Ethen mi hna nih an timi cu kha mihrut pa kha lang a duh ngaimi pa kha zeidah ma ti khan a chim len ve ti an ti. Cheukhat nih anih a chimmi kha ramdang mi hna Pathian kong si dawh si ti an ti. Cutikah Paul cu an khua cun a chok a zo tikah hin Greek mi hna an umnak si tikah biakṭheng hi tampi an khua khin a hmuh i cu an biakṭheng ahcun ruah a kan petu, ni a kan petu, thlai thar a kan petu, tefa a kan petu tiah he cu an pathian hna a petu hna sin i rai an thawinak biakṭheng in a khat. Cu tikah Paul nih a zoh hna tikah aw ke Kawl holh kan tin cun bata yi kai shai ne lu Pathian lei ah biaknak lei ah a ṭang bakmi aa zuam bakmi nung an si ti kha fiang tein a hngalh. Paul mifim si ve caah a zo nai um si siseh an ti i zeitluk in dah cu Ethen mi hna cu an huam ti si ahcun annih hi bu khi hmunhma te an ser i cu ahcun biaknak kong an i el thil issue a tharmi pawl an chuahpi tikah an i caih an i ruah i mifim lawngte umnak a si tikah hin thil thar paoh hi caih a duhmi ruah a duhmi an si. Mah cu Paul nih a thangṭhat hmasat hna. Ethen mi hna kan zoh hna tikah zeitluk in dah Pathian nan duh ti hi ka hmuh kan lawmh tuk hna. Cu lawng hmanh si loin thil thar nan theihmi fate hi ṭha tein fiang tein nan i caih kho. A fim zong nan fim bak a ti hna. Asinain nan khua ka zoh tikah hin biakṭheng pakhat hi hngalh lomi Pathian caah tiah biakṭheng nan chiahmi ka hmuh. Cucaah cun hi nan biakṭheng i nan Pathian nan hngalh lomi keimah nih ka hngalh ti hna cu. A ze. Paul nih kan kan hngalh lomi Pathian ka hngalh a ti cu kha zeitin dah si tong tuah usin ti an ton cang. Kha vun chim tuah. Vun chim kha kan hngalh lomi Pathian hi zei Pathian dah si ti? Jesuh Khrih si ti. Thawngṭha chimnak kan hman cang na. Jesuh Khrih si ti. Kha vun chim tuah Jesuh Khrih cu a chuahkehnak an ti. Ani hi pa ngei lo, thlarau in thiang thlarau in Mary sinah khan fa a fa a pawi i cuti cun hrinmi a si ti. Asiahcun Paul hi Jesuh Khrih na timi hi Mary chungin a chuakmi a si caah hmuh khawh tong khawh a si ko lai lo maw ti. A si e, hmuh khawh tong khawh a si ti. Ah, sorry si Paul. Hmuh khawh tong khawh si ahcun a thi kho lai cu ti. Zeicahtiah vawlei cungah hin hmuh khawh tong khawh simi minung hi a thi lomi kan um lo cu. Pathian hi a thi khawh phung si lo. Cucaah cun na chimmi hi a si kho lo a ti. Kei kei nan ka hmuh ka thi te lai. A ṭhumi nan dihlak hi tong khawhmi nan si caah nan thi dih ve te lai. Cucu Greek mi hna nih an rak hngalh cang. Mifim an si. Cucaah Paul nih hin Jesuh Khrih kong a chimh hna tik hin mifim mi hna ca cun cu Jesuh Khrih kong cu hruhnak bia an ruah cu. Paul na hrut cang, Pathian si kho lo ti si. Asi lo ee, thil khuaruahhar tampi a tuah, mithi hna thawhter ti. Greek mi hna nih an timi cu kannih cu khuaruahhar a kan buai lo ee an ti. Judah mi hna pei khuaruahharnak kong ahcun a buaimi an si ko cu. Kannih khuaruahharnak kan buai lo an ti. Ka vun chim rih tuah, atu Jesuh Khrih cu khoika dah um an ti. Paul nih timi hna cu Pathian nih hin a hramthawk tein minung a ser hlan in minung khamhnak ding caah hin a fapa hi a kan timhtuah piak cu a fapa cu Jesuh Khrih a si i vawlei kan dihlak misual kan caah hin vailam cung a thi e ti. Zeitin e? Vailam cung a thi. Vailam cung a thi. Cucu ma cucu ma tu i kan Pathian na timi cu si. Si e. Paul na hrut cang. Vailamtahnak Rom mi hna nih an thahmi hna vailam cung a thimi tham cu misual mi pawl an thahnak pei si cu. A zeiti cun na kanmah cun kanmah sualnak tlanh ding ahcun zeitin dah thi khawh lai? Paul na hrut cang. Vailam cung a thi na ti bak khan cun a zei ti hmanh in a si kho lo. Cucaah cun na chimmi hi hruh bia a si ee tiah Greek mi hna nih an rak ti. Korin kuat khat kan pariat me hlei nga vailam tahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmang mi hna kannih kan ca cun Pathian hmual a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Paul nih hin thawngṭha a chim sihmanhsehlaw Greek khua mifim philosopher tampi an chuahnak khualu khuataw ṭha tein a tuaktanmi hna sin i thawngṭha a chim tikah thawngṭha an cohlang kho lo. Jesuh Khrih khamhnak kong hi an fiang kho lo. An fiang kho lo. Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha hi mifim mithiam hna nih an hngalh lo ding ka thu e tiah Paul le bang nih cun a ṭial cu. Ka chim duhnak cu nihin ni ah hin cu bantuk vawlei mifim an timi hna hi an cohlan khawh lomi khamhnak a liannganmi khamhnak nanmah kanmah te hna i kan vun fian khawh kan vun cohlan khawh i zungzal nunnak kan hmuh khawhmi hi zeitindah lawmh loin kan um khawh lai? Kan Pathian min thangṭha ko seh. Mifim mi hna nih an ruah an ruah an tuak an ta nih an cohlan kho lomi a nangmah le keimah tangli hmanh ṭhi ṭha awng lomi hna i kan hei fian khawh ve mi te hna hi khuaruahhar si cu. Khamhnak hi maw khamhnak hi Thiang Thlarau nih fiannak Thiang Thlarau rianṭuannak um lo cun co khawh si lo zumh khawh si lo fimnak in co khawh si lo thiamnak in co khawh si lo philosophy hna nih an co kho lo. Thiang Thlarau bawmhnak thawngin nangmah le keimah zong nihin i kan co khawhmi a si. Cu khamhnak kan comi hi dakaw kei ka ruah tikah hin kaa lawmh zungzal a hram bik cu khamhmi fa, Pathian fa, Pathian chungkhar, vancung member ka si ka hngalh hin dakaw kaa lawmh peng cu. Caan tampi ah ka lungre theih caan a tampi, ka ngaihchiat caan zong a um ve. Minung nih kan tonmi thil hi a ho cio hmanh hi kan i dang cio. Sihmanhsehlaw cu caan ah thazaang a ka pe zungzaltu, a ka lawmhter, a ka nunter, a ka hrimhter ṭhantu cu cu khamhnak thawngṭha cu si cu. Cu ka comi nih cun a thar in ka nunnak ah hin rian a ṭuan i thazaang a ka pek i kaa lawm ṭhan zungzal. Cucaah joy timi cu chunglei in kan zumhnak le kan ruahchanmi cungin a chuakmi lawmhnak a si caah cucu zeihmanh nih lenglei thil nih hin a kham kho lo. U le nau hna, zeitluk mi van ṭha dah kan si. Cu khamhmi vialte cu nihin ah vancung ah min ṭial kan si cang. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Vawlei ah kan um natein vawlei mi kan si lo, van ah min ṭial kan si cang. Malaysia kan um lio ah hin UN ah UN kan vun phit tikah immigration ah nan min a phan cang an ti ahcun zeitluk in dah kan i lawmh. Rian kan ṭuan zong kan thlan a chuah zong kan thei lo, kan thabat zong kan thei lo i vancung US immigration kan min a phan cang caah hin kan i lawm peng, kan i hngilh mu ban ah kan ni cu. Cu tluk in kan i lawm. Zeitluk in dah kan i lawmh? Atu cu US ram men a si lo, vawleicung ram ṭha men a si lo, vancung Bawipa nih a kan rempiakmi hmun cuka i min ṭial a simi nih cun zeitindah lawmh loin kan um khawh lai? I lawm peng ding kan si. Kan ṭhut bu zong in lawmh ding, rian kan ṭuan bu zong in lawmh ding, kan i khi khoi zei kan tuah paoh ah hin vancung member ka si cang, vancung mi ka si cang, Pathian fa ka si cang ti naa hngalh ko a si ahcun zeitindah lawmh loin kan um khawh lai? Bawipa, zei ruang ah dah kan i lawmh khawh lai lo? Bawipa, ka lawm tuk ti i i lawmh peng ding hi zumtu mi hna kan nunnak ah cun a si awk a si. Vancung khua a ṭhatnak cu khehdan a um natein khehphiat um lo an ti cu. Kan min ṭial a si nu cu phiat khawh ti lo ti. Bawipa ṭha tuk. Phiat ṭhan lengmang si seh law vei an kan phiat ṭhan ti men lai thu mi kan dihlak hi maw? Kan ṭial lai a hmaizarh hrawng ah khan ningcang lo deuh kan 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 zia kha chuak lai an phiat lai. Tlawmpal kan vun hrim ṭhan lai, an ṭial ṭhan lai, an phiat ṭhan lai e kan thi lai hrawng hrang an phiat sual le bang cun lohtlau si hnga. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭhatnak cu vancung khua i min ṭial a si cangmi cu khehphiat um ti lo caah hrawh khawh a si ti lo. Vancung khua min ṭial cang a simi cu hrawh khawh a si ti lo. Biathlam ngan pathum he pakua teitu a simi hna cu hi bantukin puanrang an i aih lai i a nungmi hna cauk chungah khan an min cu ka hlo lai lo. Ka pa le vancungmi hna hmaiah lang hngan in hi hna cu ka mi an si ka ti lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cu ruangah cun pei Bawipa kan i lawmh awk si cu. Khamh cangmi kan si. Vancung member kan si. Cucu kan ruahchannak, kan zumhnak in kan hmuhmi lawmhnak si caah Bawipa i lawm zungzal ko hna usih. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh.